Социалон армукъа арӕзт ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы. Мадзалмӕ бацӕттӕ кодтой социалон лӕггӕдты центры кусджытӕ. Йӕ сӕйраг нысан у центры архайд равдисын. Кадджын уазджыты хсӕн уыдысты нӕ республикӕйы хицауад, центры лӕггӕдтӕй чи пайда кӕны ӕмӕ чи спайда кӕнинаг у, уыдон. Мадзал аразджытӕ радзырдтой, ӕххуысхъуаг адӕммӕ се ргом куыд здахынц, уый. Алкӕй бон дӕр кӕй у центрмӕ ӕрбацӕуын. Центры кусджытӕ архайынц ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнын, зын уавӕры чи бахауд, уыдонӕн сӕ бон у хӕдзары куыстытӕ бакӕнын кӕнӕ сывӕллонмӕ цӕст фӕдарын. Ацы аз центры лӕггӕдтӕй спайда кодтой 6000 адӕймаджы. Уый махмӕ гӕсгӕ у тынг хорз хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ уыцы куыстытӕ мах кӕнӕм тынг аслам ӕмӕ йӕ бон у цыфӕнды, цыфӕнды адӕймагӕн дӕр ӕрбацӕуын ӕмӕ йын мах ӕххуыс кӕндзыстӕм. Куыд зӕрондӕн, куыд бирӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕн, пенсионертӕн, инвалидтӕн.